On nii või? Ahviku pealt otsast alla ikka on jääs. Korralik. Täna lubab jah kella juba, täna päris hea, täna lubab juba, et plussi läheb kella 9 vist oli või? On või? Joo, täna okay. Ja päeval on, me peaks vist sõitma kuskil 1 aega on esimene ring meil. Yeah. Siis on näitab juba +10, +11, nii et oota, aga täna on siis esmaspäev ja 1. veebruar. Hakkab see kõik peale, meie esimene päev, jaa. Nüüd lähme platsile, ajame haagise välja ja siis meie oleme hands off. Me ei tohi enam midagi teha. Me oleme ainult jälgijad ja olete sina ja Ivar tiimis ja esimene ja hakkate möllama siis. Et täna peab esimese ringis kirja saama, et siin timeslippi ära anda ja sinul on veel vaja tegelikult teha 2 sõitu. Jaa, mul on vaja litsents ka teha veel, 2 litsentsi sõitu, et meil tuleb täna pikk päev. Et loodetavasti rajaonud vist ütlesid ka midagi, et võimaldavad sõita 2 tiiru vähemalt sul kindlalt. No vaatame jah, sest tegelikult on niimoodi, et slikiring on nagu üks suur slikiring peaks tulema öelda kella 1 aeg. Väga hea, ta ilm läheb soojemaks ka. Aga ma rahustasin päris palju nagu seadet maha praegu ka, et vaatame, lähme rahulikumalt stardist ja vaatame, mis see raja temp teeb. Kui ta tuleb üles, võib-olla pärast saab juurde klikkida, aga praegu on tähtis saada punktist A punkti B. Et see ei ole Orlando rada, ütleme niimoodi, et Orlandos on töötas super hästi kõik asjad. Teistsugune ikka. Siin on külm, siin on kõik asjad nagu selles suhtes, ta on nii teistsugune. See aken on palju nagu keerulisem, mida nagu sõita. Just, ja igaks juhuks ütleme tegituseks, me eile ei filminud, aga eile me teist sõitu ei saanudki. Et olime line-upis üle 2 tunni ja vist oli mingi, tegelikult terve hunnik autos oli veel ees. Ja öeldigi rada kinni, niiskus maas, kõik läbi ja keegi tegi mingi korraliku oil-downi ka veel seal. Ja muidu oleks üritatud ära suruda, et oleks saanud teha, aga see oli jah kuu aeg või mis oli, tõmmati pistiks seinast välja. Nagu päike tuleb alla, tegelikult temp kukub alla, et ma ei olekski tund ennast väga turvaliselt, ütleme seal nagu sõita niimoodi. Tegelikult kui päike ära läks ikka rajult külmaks ka, nagu kohe. Miinusesse kohe. Kusjuures näitab, kui me läheme üles nüüd Soutšovitšesse, seal näitab suht siuke ka öö on nullis, aga päeva tuleb sinna +10, +13 või midagi sellist. Sellega saab hakkama juba, saab mängida, ütleme nii. Kui päike on väljas, on kõik hästi. See on nagu tähtis. Ja nagu sa eile ütlesid, et kui siin päike välja tuleb, siis tegelikult see mõjub nagu teistmoodi ja väga kiiresti. Et läheb väga kiiresti soojaks ja asfalt ja kõik asjad lähevad kiiresti soojaks, et on lootus, et tegelikult saab nagu häid hitte teha. Aga nüüd kähku rajale ja tõmbame auto välja, et kella muidu pidi kell 8 on tehniline, aga kuna mitte tehniline, vaid koosolek mõistete oma, aga kuna nii külm on, siis liigutati see 9 peale ringi ära ringiga. Ma arvan, et Ivar läheb teeb ühe väikse viripeiniku veel, enne kui ta autos istub. Ivaril on närvid läbi, aga ta on vähemalt saanud 2 viimast tööd täitsa okeilt magada. Mul on selle üle hea meel, et enam-vähem oleme välja puhanud, et siis täna tuleb pikk päev kindlasti, et hea kui me südaööks jõuame hotelli, siis ma olen õnnelik, aga vaatame. Siin võib veel üllatusi tulla, aga no vaatame, mis see mehaaniku nägu on. Sportlane tuleb. Spordivees. Mehaanik tuleb. Hakkab pihta, Eye of the Tigeri paneme peale ja... Hakkab pihta, õige. Hakkab pihta. No selge, lähme rajale. Siis see lükkan või? Paistab jah. Nii, esimene race day. Plats juba voolab kergelt tühjaks. Päris palju on erinevaid reiskaare oma treileritega siin liikumas. Auto voolab välja ja meil siis Steni ja Jüriga hakkab varsti puhkus. Ivar ja Andres, nendel hakkab alles töö peale. Hommikul on praegu nii jahe ka, kerge -2 näitab ja alkoholkütusega on kindlasti põnev seda autot käima panna, aga no vaatame. Eks nad peavad siin on neil lihtsam harjutada seda käima panemist kui kuskil järgmises X kohas, kuhu me satume. No, päris ägedad pillid tulevad.
praegu treileri ja oma selle rendid taha, pakime ära, vaatame, et kaal oleks enam-vähem paigas. Andres läheb kohe-kohe võistlejate koosolekule ning siis niipea kui ilm lubab, tehakse rada lahti ja saab minna esimese testi tõmbele. Aga meie läheme pargime nii kaua nüüd haagise ära, suure haagise. Selle peab sinna taha kuhugi metsa vahel ära viima, seda enam platsi peal ei tohi olla, et igasugused abistavad vahendid on keelatud. Seda suurt haagist enam kasutada ei tohi, kõik peab mahtuma siia auto taha ja endaga kaasas kandma. Hetkel väike tagasilöök, Ivar ja Andres uurivad, milles võib asi olla, kuna 8. silindri EGT paistis madal olevat, siis tundub, et 8. silindris on mingi jama, et vahetasid ära küünla, süütepooli, pihusti, süütepooli juhtmed ja kõik võimalikku, mis võib vähegi nagu niisugust välist olla, et katki võib minna, vahetasid ära ja nüüd võtsid meil naabertiimis kompressioonitesteri. Mõõdavad igaksugust kompressiooni üle, et tundub, et võib olla klapiga mingi viga, aga vaatame. Hetkel mehed tegutsevad. Mina siin palju aidata ei saa, et olen siin päikese käes. Veidikene on soem, aga loodame, et mitte hullu ei ole, saavad hästi korda. Aga seda tuleb ikkagi jah, ära. Nii võta ära, pane uuesti. Ega meil ei ole taga praegu midagi teha. Mis see pikkis siin tuleb? Ta pressid kuradi rõhuga, need lahti tuli. See ilusti. Jaa, ta rõhuga. Tulin kiiresti Andresele Ivarile stardialasse peatempli kontrollima ja noh, ütleme nii, et pole väga kiita. Meie ringil on küll aega, et äkki läheb veel paremaks, aga 65 alla 20 kraadi ei ole niimoodi. Kuidas on olukord praegu mootoriga? Midagi kapoti on välja, sest te vaatasite 8. silindrit? Siuke tunne on, et 8. sisselaske klapp lekib. Okei. Ei saagi aste aru, mille pärast. Me küll eile, ütleme, kui sõitsin see 186 lõppkiiruse miili, eks on mingi 300, siis mootor oli juba üle 7500 pöörde, kui ma taga tegelikult väga minna ei roni, ta ei taha on ja okei. Sest see on tehtud siuke kuni 7,5 enam-vähem hoidma ja võimalik, et ongi, et nagu sisselaske klapp lihtsalt hakkas natuke põrkema, lõi ennast ära võib-olla natukene. Okei. Aga enne me proovisime, kui käisime pampi proovimas, siis oli niimoodi, et nagu ta tuleb Q-steppi, siis tuleb ilusti õnneks tuleb rõhk asjad üles, et ta nagu hoiab. Et ütleme, ainukene lootus on praegu see, et see klapp püsib täna. Ta peab ka homme püsima tegelikult. Ja siis, kui meil on ülesõidupäev, ma olen pärast rääginud Summitiga, et ma tellin ära, et nad saadaks välja, et homme äkki Summitisse saaks uued klapid. Okei. Siis õnneks meil muud vahendid peaks olema olemas. Igasugud tuulid ja värgid ja asjad ja teha, et mis nagu et võtame võib-olla maa ära ja vahetame klapi ära, et no jah, pole midagi teha. Ei olegi midagi teha jah, et peab üle vaatama, aga lihtsalt nagu väga ei tahaks nagu siukse asjaga tegelda nagu siin, aga kindlasti mitte jah. Aga ma tegingi seda, et ma võtsin nüüd natukene, et meil ei olnud palju, ennem oli 1,3 barri, tõmbasin kuskil praegu 1,2 peale, või ennem oli 1,1 peale isegi, et hoida mootorit, sest mul ei ole vaja sellist lõppkiirust sõita. Ilm on nii raju, et see DA, mis ta on, siin on -2000 enam-vähem. Põhk on nii jahe, et siin kuradi megalt ja hapnik on palju nii-öelda, et see sama boostiga tuleb rohkem jõuda praegu. Väga palju rohkem, jaa. Et jah. Loodame, et läheb maha, et ütleme, ma analüüsisin ühte, teist ja kolmandat sõitu, ma tegin mingid muudatused veel natuke nupu alla litakat juurde ja pärast gramm rahulikumaks, et vaatame, äkki läheb läbi selle, et saaks mingisuguse ajagi kirja. Me peame täna 2 sõitu tegema, see on halb, ma tahaks jubedalt teha selle ühe ära ja ära tõmmata siin pea, aga no eks ma tehnik või selle NRA vennaga räägin, et kui me saame selle ühe sõidu tehtud praegu, siis ma lähen taga võib-olla räägin selle, et kuna mootoril me näeme, et on probleem, siis ma ei taha praegu nagu suruda taga rohkem. Kõige hullem oleks seda, kui murrab pärast klapi ära ja siis on nagu siin täiesti pekkis. No siis on jah, siis ei saa midagi nagu teha, et ütleme siis sellega olekski nagu kõik. Tei 1 hakkab ägedalt. No jah, see on tavaline drag and drive, et ikka midagi juhtub. Jaa, aga muud asjad me oleme nagu jonksu saanud, et selles suhtes on hea meel, aga treiler on pakitud, kõik asjad on sees. Aga tundub, et oleks taga silda isegi vaja tegelikult mingi praegu 4.11 või 3.89 midagi panna, et seda ülekannet saaks natukene nagu madalama pöördega saab suurema kiiruse, on ju?
jah, just, et hea meelega tahaks sinna 7273 juures kuskil peatuda, mitte sealt nagu üle minna. Okay. See mootor ei ole mõeldud selle jaoks nagu praegu. Pole pöördemootor? No klapi ajama oleks vaja seal natuke teistmoodi teha, ütleme siis niimoodi, et see klapp võib põrkamine asi, kuigi vedru on nagu piisavalt kõva, aga me ei tea. Võtame praegu üks sõit korraga ja loodame, et ta püsib ühes tükis ja läheb maha, et me saaksime. Tähtis on nüüd seda, et põhiline aja kirja saame. Yes, tuli ära 7-4. Yes, that was fucking nice. Ma mõtlesin, ma ei saa enda tosse kätte. Jaa. Ma lihtsalt tõmbasin jõuga. Ma nägin. Jaa, ma nägin. Noh, boss. Taga panin käima, kusjuures taga ma tükk aega jukerdasin, ma ei saanud süüdet sisse. Ja siis ma käisin kaitsjad üle, vaatasin, mis on see kaitsmereleed, koputasin neid ja siis hakkas tööle. Ja tundub, et see on võtma, meil on vist teised olemas, panema vaatame need ECU releed välja. Need ei ole kõige parem. Kurat, see oli päris hea. See lahti lasi, see lõpuni ei hoidnud. Võitsin, vaata lõppkiirus, 190 miili tunni. No, päris poissi oli, ütleme nii, päris poissi. Aga kuidas autos tundus? Kusjuures ta natukene nagu oli algus, aga midagi väga hullu ei olnud. Et ütleme niimoodi, et nagu kerge nagu tire shake'i moodi nagu õrnad või nagu võrra. Nagu mingi alge oli. Jaa, oli, aga me saime läbi sellest, et ma sinna natukene mätsin seda kohta, aga... Auto kuidas? Tundus hea? Praegu ta töötab, mõtlen relee nagu see nagu oli, aga muidu ta käitus hästi, et nagu mõtlen, ma võtsin veel jõudu maha ja praegu ikkagi 190 miili tunnis lõpuks. Palju? 189 miili. Palju see on kilomeetrit? Mingi 310 või? 310 ja rohkem isegi. Ja. Me räägime mingi 1500 kilo raskest autost isegi rohkem. Päris kõva, päris kõva. Aga võtame logi ja vaatame. Esimene sõit tehtud, saime oma aja kätte, mida vaja oli. Ja paljud sõitjad, kes said oma aja kätte, mis tahtsid saada, hakkavad otsivalt ära minema. Andres läheb, räägib natuke rajabossidega juttu, et kas piisab ühest timeslipist, et vajalik litsents kätte saada. Tegelikult arvatavasti mootor on ikkagi natuke viga saanud, tõenäoliselt siis 8. silindri väljas klapp on natuke viga saanud ja rohkem ta nagu väga piinata ei tahaks tänase päeva jooksul, sest et veel ootab ees ju 2,5 tundi vähemalt maanteesõitu. Et Andres läheb kontrollib, räägib rajameestega natukene, kas saab ja kui annavad rohelist tule, et rohkem sõitma ei pea, siis on kokkupakkimine ja hakkame alustama sõitu järgmisele rajale. Aga kui rajamehed ütlevad, et ikka peab ühe timeslipi veel võtma, siis peab ikkagi ühe tiiru veel siin rajal tegema ja siis tegelikult tänane päev läheb päris hiliseks. Aga vaatame, mis räägitakse. Täna on päris mõnus temperatuur. On tõesti.
praegu hakkab juba inimese tunne tekkima. No ma näen tegevustest, et auto läheb tänavarežiimi. Ja. Ette lähevad õhufiltrid, mudarattad alla, taga amordid. Mudarattad, ma ennast räägid. Me tulime Floridasse, me avastasime, et peaaegu lumi on maas, me panime lihtsalt igaks juhuks poge või korralikult talverehvid. Korralikult need talverehvid alla, et ja. Kui läheb... Ei hakka riskima. Õige. Kui on lumehanges, võib kinni jääda. Aga see on õhu võtmise rajal radik täiesti, et ta saab värske õhu. Ja just. Ja tee peal paneme filtrid külge lihtsalt siia üles. Et... No muidugi tänaval igast jama. Ja tolmu värki lendab, et siis nagu natuke turvalisem, et lasta olla kinni nii. Ja rajamehed ütlesid, et ei pea täna ühte sõitu või lisasõitu tegema siis, et... No NRA vennad jama ka siin rääkimas, kuna ma ütlesin, et meil on see ühe tsilindriga on see probleem praegu klapiga, siis ma ei taha lihtsalt nagu suruda. Et me tahame, ma saan homseks tellisin ära, Summit saadab meile uued klapid, homme hommikul kell 10 saame kätte. Ja siis teeme homme sõidu ära ja vaatame, kuidas ta täna ka käitub. Ja siis vastavalt sellele teeme otsuse, et kas me ja millal me võtame selle mootori lahti ja teeme selle klapi lekke nagu korda ära. Et ilmselge on nii, et nagu oli ka näha, et ma võtsin jõudu maha igaks juhuks, et olla nagu kindel, aga ikkagi tegi 90 miili tunnis, aga teema oli see, et stardis mõtlesin, mis juhtus, et ta korra nagu oli jõuksti tühja, aga tegelikult oli pärast kaamerast oli näha, tegelikult oli karteri tuulutuse paagist või seal tuulutustorust lõi tegelikult nagu natukene õhku nagu üle sealt nurgast. Ja siin nurgas on see tuulutustoru. Lõi natukene üle. Et me peame siia mingi lisapaagi või potska talle tegema, et ta jumala eest jälle hommikul, või noh, ta seisis kaua ja kondens tekib, siis tekib ta lööb paratamatult nagu seda. Aga paneme rattad alla, päike paistab, täna on õnneks 130 miili just vaatasime, et lühike sõit on. Midagi, jah, 2 sõtti, 200 kilomeetrit lühike sõit. Võrreldes kogu distantsiga on lühike. Just. Et kolmapäev tuleb pikk sõit selles, et homme on üritus ära ja kolmapäev see ülesõit ülevalt alla, siis see on mingisugune 600 kilti vist, siis seal hakkame hommikul rahulikult minema ja vaatame. Ja üks vahepeatus on ka täna mingi õlletehases kuskil, et peame vist seal pildi tegema. Kostub hästi. Jep, nii et lähme vaatame. No ära see, kuidas tänavakilomeetrid tundusid? Täitsa enam-vähem või? Mis see kiiruse 47 umbes tundus hea olevat või? Pöörete järgi lasen kuskil 2000-2100 niimoodi, et üle selle ei taha lasta, et siis nagu hoiaks nagu mootori pöörd, vaata see kukkus maha. Okei. Üle selle ei tahaks nagu lasta. Ja nüüd mõlemad paagid täis, jah? Vaatame, jah. Võiks saada. Leidsid tippides. Et paikses kruvitab, kui annab kruvitas siin seest. No nii, elektrikala, jah? No jah, ma vaatasin, et temperatuur tõuseb ja tõuseb juba sealt platsilt, kui tulime, aga mõtlesime, et okei, et praegu on 40% etanoli bensuvaata segu. Et äkki on tõesti sellest, aga radikad on piisavalt suured. Ja tundub, et releedega on mingi jama need, mis siia autosse pandi. Täna hommikul oli ka, kui ma tegin selle sõidu ja taga oli, ma ennem vist sulle ei rääkinud, siis ma taga autot käima ei saanud ju. Tükk aega jõgisin. Ja siis ma samamoodi koputasin releed, toksisin peale, tõk-tõk-tõk ja siis plõksti nagu relee hakkas tööle. Me peame kõik need releed välja viskama, paneme uued seis. Salongis on nüüd parem ka, kui posti peal ei ole. Ja muidugi. Okei.
kõik muu tundub okei? Jaa, ei, muidu seda okei. Ma nagu meelega lasengi see 2000 pööret, sest mulle ta tahtis kuumaks jubedalt, mina mõtlesingi, milles see teema on. Aga tundub, et see bensiinisegu nagu toimetab täitsa ilusti praegu. FlexFuel on nagu pandud enam paika ära ja täitsa nagu toimib nii, nagu vaja on. No mõnus. Selles suhtes on hästi. Siis väike releede tšekk ja läheb sõit edasi. Ivar peab vahepeal seal koputama releesi vahepeal. Tak ja siis on hea, aga ei, kõik on okei ja natukene jahtub veel, saamegi kohe edasi minna. Davai, jätkame. Jõudsime esimesse checkpointi, mingisugune kohalik õlletehas ja terve linn on siin poolest kinni pandud ja kõik on Sigviigi autod siin parklates, päris vinge. Andres ja Ivar parkis kuhkne taha poole. Vaatan, kuidas neil sõit läks. Tundub mingi live muusik olevat siin veel. Päris äge. Oklahoma. His wife's name is Beverly Ramirez, and he's not responsible for what he's doing. Y'all's mother. Alustame oma teist päeva siit Valdosta linnast, mis siis on umbes 15 minuti kaugusel järgmisest rajast, mille nimi on South Georgia Motorsport Park. Eilne päev läks päris sujuvalt, Andresel ja Ivaril mingisuguse suuri probleeme ei olnud, need samad elektrileed natuke nii jamasid, aga paari tankimispeatusega jõudsid nad kenasti ka oma hotelli ja tegelikult juba on alustanud oma päeva ja hakanud sõitma siis raja poole. Eilne päev läks see suhtes sujuvalt, et piisas nagu Ameerikas ütlevad one and done sõidust, ehk siis ühest sõidust, sai ära pakkida, asuda teele ja lõpetama päeva normaalsel ajal mõnusalt hotellis ja sai korralikult välja magada. Tänane peatumispaik rajast on Thomasvillis, mis ei ole samuti väga kaugel, umbes selline pooltunnine sõit South Georgia Motorsport Pargist. Aga täna, nagu ma aru sain, siis Andresel ja Ivaril on plaanis natuke mootoriga toimetada, sest et see klapp ikkagi teeb muret ja oleks vaja enne pikka ülesõitu Bradentoni korda saada. Kolmapäeval ehk siis homme meil tegelikult rajasõitu ees ei olegi, on ainult täiesti eraldi ülesõidupäev, kus me siis peame sõitma Bradenton Motorsport Parki, ehk siis sealt on võimalik natukene aega näpistada, et oma auto paremini korda saada ja seda tõenäoliselt Andres ja Ivar kavatsevad ka teha. Aga meie lõpetame siin oma hotellis, paneme asjad kokku ja hakkame ka rajale liikuma, et temperatuur on küll veel miinuses, aga läheb päris kiiresti üles, et päike on väljas ja ma arvan varsti saame juba sõitma hakata. No Andres, mille kõrval tegutsed? Teed plaustipaagi tühjaks või? Kütusepaagi. Kütusepaagi? Okei. Võtsime eile, sai eile õhtul võetud siit kütte ja nüüd tuli välja tegelikult on seda, et kuna nii külm on, siis tanklates on maksimum 55%, etanoli segu. Okei. Ja ma lasen osa välja, mis meil segu on ja ma võtsin VP-lt, tõin 98 puhast. Siis lööme selle paaki sisse. Et see annab rohkem nagu tõmbajaks, on ju? Kõrgema protsendi. Ja turvalisem ka selles suhtes, et kuna nagu nii on mingisugune kipiis on siin mingi teemaga, siis lasta olla turvalisem niimoodi natukene. Kuidas see ülesõit oli autos? Mitu tanklapeatust tegite, vist 2-3 peatust tegid tankimiseks või? Ja vald otsas panime ka veel tegelikult, oli väikse paagi või selle täis ja saaks nagu veel paremaks asja. Ja nüüd siis auto läheb reisrežiimi. Ja kui õnnestub, siis teeme täna ka nagu nii-öelda one and done või? Ei, täna ma arvan isegi, kui kannatab. Meil on täna 40 miili sõita. Ja pisike sõit on, jah? Et vaatame, kuidas mootor käitub. Kõik oleneb nagu sellest, et kas mootor on õnnelik või ei ole õnnelik. Okei. Et kõik oleneb sellest, kui mootor käitub nagu isti. Aga kui esimene sõit tuleb siuke 7-3 või ütleme sinna auku olemas, siis ta on
one and done. Rohkem väga ei huvitagi tegelikult. Siis ei ole siis mõtet suruda nagu väga palju peale? Ei ole just, absoluutselt. Kuidas see klapiga on ülesõidul? See 8. klapiga? Kusjuures panime bensiini sisse, hakkasime juba tänavalt sealt sõitma, tuli kohe silinder ilusti järgi ja praegu töötab hommikul, panime käitma laitmatult, ei saa arugi, nagu teised kõik. Huvitav. Ideaalne. Aga äkki oli midagi vahel siis või midagi? See võib olla kusjuures niimoodi ja et segu on vaata suht rikas, peksab kõdi või tögi vahele. Aga huvitav oli selle, et ta just two-stepi või sellega nagu eile just nagu viitas nagu selle ära, et see oli nagu imelik natukene. Aga kurat seda teab. Kokkuvõttes on kõik nagu okei praegu ja vaatame, proovime. Teeb ühe sõidu ära ja siis vaatab, mis tulemus on ju. Aga kuidas see South Georgia rada on, nagu nii-öelda rajakatte ja muu osa mõttes? South Georgias tehakse hästi palju on radialisõite võistlusi. Selles suhtes ta on väga nagu siukene, ütleme, ta on kindlasti hea rada. Ja ma usun, et kui, eile oli see väike ventilatsioonileke, mis rehvi all oli vett, aga kuna Anders Ats pani meile käe vahele paned, et natukene aitas, pani mingid kaitsed peale meile, et kardaanile sellele, et kui tahab läbi lüüa, siis ta püüaks kinni ja ei laseks läbi lüüa, et ta tänu sellele päästis me sõidu ära. Spinni ma ei lähe ütlema. Ja, ta ei lase otseselt nagu, et üle päris paukti lüüa nagu. Et see päästis sõidu ja nagu ma kuulsin ka rootslasel, kes kamaraga see Sami, kes sõidab, et siis temal oli täpselt sama, oli päästnud tegelikult nagu teise sõidu. Et selles suhtes on kõik nagu hästi. Aga paneme kütted sisse, paneme rattad alla, käime üle. Ma täna lähen vaatan, räägin korra Mikey Thompsoniga, et tegelikult meile sõitsime, vaatasime need rehvi, me ei saanud vana omaniku käest teada, kui vanad või uued need rehvid on. Nad tunduvad natuke ikkagi siukene nagu, ütleme juba ei ole see kiht päris see pehme enam vaata, et saada nagu maksimum vaidi saaks, siis oleks ta nagu on, aga samas on ta siuke 50-60, ütleme, ta ei ole päris nagu maasikas. Et värskemad paidiksid paremini nagu hammustaksid sisse, on ju? Just, aga ma kardan, et siin on nii halb mõõt, et neil ei ole, ma kardan siin koha peal siukest mõõtu olema. Thompsonil ta oli vist 35, 16 või mingi siukene mõõt. 33,5, 17, 16 on uusi eri. Okei. Aga ma lähen pärast korra vaatama, paneme praegu kõik kokku ära ja paneme käima ja valmistame ära, et sinna on alles sõidetakse rada soojaks, et väiksed klassid on peal. Lähevad radialid ja siis läheme meie, nii et ma arvan, et paari tunni pärast. Paar tundi heal juhul üldse. Just. Ilm on ka päris krõbe veel praegu, nii et... Ja ta tuleb, aga nüüd ta tuleb teravalt lubas, et läheb üles. Päeval oli vist mingi 15-16 kraadi. Ja umbes nii, jah, just. See oleks nagu Idekas. super, see oleks super, jah. No selge, sõidame siis. Päris stiilne setup, et kutid on tehtud jeti sisse, tehtud oma treiler. Väga vinge. Siin platsi peal juba kõik reisterid kogunevad. Äge on see, et kõikidel ongi kõik vajalik on haagistes kaasas. Ja terve nädal ongi eesmärk ainult teha tõmme, panna asjad kokku ja sõita jõuda järgmisele rajale. Nagu mitu korda ütleme, et see on vastupidavusvõistlus, mitte ei ole see ühe tõmbevõistlus. Väga äge. See korralik motosport vibe on. Old school värk. Jah, siin tuleb nii-öelda terve nädal enda jaoks nagu pulkadeks lahti võtta, ilusti kõik asjad läbi mõelda. Ja igal asjal peab olema plaan A, plaan B, plaan C. Täpselt. Ja siis niimoodi targalt ja järjepidevalt nii-öelda toimetada. Just, ja ei ole mõtet esimesel päeval suruda, vaid sa pead jõudma kohale, et paljudel on see tracki osa on nagu selge, aga see drive'i osa on see, mis võib pekki keerata. Just, sealt need üllatused kipuvad, jah. Täpselt. Tavaliselt ilmuma. Just, aga see vibe on väga-väga mõnus siin. Ja kergelt hakkab soojemaks ka minema juba, et ei pea villakindjad ei pea enam kätte panema. Ja lähemegi kõnnime korra vaatame raja üle, et siin rada just tehakse soojaks praegu ja varsti äkki saab Andres ka starti. Ma just tahtsingi filmida, et siin on see racing kütust, et saab ühes kohas saab VP-d, teises kohas saab hot dogi kohe, et kõik, mis eluks vaja on olemas nagu raja äärde. Ja kõik on raja äärde ära toodud, et ei ole mingit probleemi. Et saab autot tankida ja saab mehi tankida. Oleme jõudnud starti ja kohe lastakse suure rattaga slikiga autot peale, et tehakse just minu teada raja preppi. Et Andres on valmis, Ivar on valmis ja vaatame, kuidas siin South Georgia Motorsport pargis esimene tõmme läheb. Loodame numbrit alla 7,5, et kui oleks 7,4, 7,3, siis võtaks selle vastu, saaks kokku pakkida ja kohe edasi minna. Aga see oleks niisugune base case stsenaario, et loodame kõik õnnestub ja kuskil mingisugust niiskust või hästi rattal enam ei tule. Nii et sõidame. Siin tuleb vähe keerulisem sõit, rada on
peaaegu nagu üldse pole mingit grippi praegu. no vaatame, väga kaugele ei läinud tegelikult. No ma olin seal puu juures olin peaaegu, proovisin korra. Jah. No ma arvan, et see, mis eile oli, see oli võib-olla natuke keeruline ka meie jaoks sõita suremataga. Personal best. Woo! Nice pass because that ton of grass under that corn. Woo! Lendu tõusma hakkas või? Saad aru, finišijoonel ma oleks ennast täis last. Päriselt või? Tõstsid nina üles või? Jaa, tõstis õhku ära ja läks täitsa auto niimoodi hakkas minema. Oi, pää. See on see sama, mis räägite, et vaata, kui sul on esiots on lahti täiesti, siis võtab õhu alla ja täiesti tõusis õhku ära auto. Täiesti pekkis. Jaa, et ma panin boost'i juurde grammikina, aga ma võtan maha uuesti. Vist ei olnud hea mõte. Ei no, ta oli ette otsa, mis ma tegin, töötas iseenesest. Jaa. Kuidas tundub täna one and done või? Jaa, ikka. Ülikõva, väga ilus triip oli. 1-1. Oo, reaktsiooni aeg 0,05. Kuradi pro-moodi sõitu. Pro-moodi mees. Vanad kombed on kaasas. 3-1-9, 3-1-7, 4-7-9. Näed, on isegi kehven tegelikult, kui kiirus natuke parem. Aga meil oli 4-7-5 oli Orlando. Jaa, sest seal oli 1-15, 60 jalga selle pärast. Aga 7-38, 189, super. Super, selle järgi tulimegi ju. Ega ta ei suitset taga, kui maha tapib? Ei, üldse mitte. Ja tundus okei. Auto käis ka väga nagu ilusti. Tehtud. Noh, selles sõidus piisas, et teha üks one and done päev. Ivar ja Andres panevad hetkel autot tänavarežiimi, vahetavad rattad ära, vahetavad kütuse, panevad haagise järgi, võtavad viilipaari alt ära ning nüüd ootab ees üks pikk sõit. Et siin South Georgia Motorsporti pargis ongi aeg otsad kokku tõmmata ning mina, Jüri ja Sten oleme jälitusmeeskonnas ja vaatame, miksugused seiklused Andres ja Ivarit siis veel ees ootavad. Et siin sõidud käivad võistlejad, kes pole veel saanud oma sõitu kätte, mida nad soovivad, lähevad uuele tiirule, aga meil on päris varajane lõpp täna õnneks siin täpselt kell on 12 just ja saame tänase päeva lõpetada, sest et kõik vajalik on timeslipina käes. Ja sellest timeslipist siis piisas ka, et Andresel saada kätte oma NHRA litsents, et ta kordas siis sõitu all 7,5 ehk siis tuli 7,38 ja saab selle slipi sisse anda, nii et on ametlikult ka litsents olemas, mis oli siis see viimane puuduv pussetükk veel. Aga vaatame, mis meid veel ees ootab. Mina teen kiire söögipausi ja siis asume juba teele järgmisesse kontrollpunkti. No Andres, kuidas tundub? Logid üle vaadatud? Tegelikult logi on väga okei. Ütleme niimoodi, et võrrelda eelse rajaga versus täna, kui päike on väljas ja South Georgia park on alati nagu üli hea, et ma siin väga ei näe, et keegi spinniks või midagi puterdaks väga.
kui keegi just ise nagu tuksi midagi ei keera. Et kardaani kiirus on kohas, selles suhtes väga okei, siia oleks võinud ette otsa praegu laadida päris nagu korralikult. Aga millega ma nagu rahul ei ole, tegelikult on need samad need vanad rehvid on, et ma ei tunduvad kuidagi sellised kõvad ja nad ei ole nagu päris need. Et õnneks on kogu ürituse raames on üks ka toetajatest on nagu Mike Thompson on olemas ja neil on tegelikult traileris olemas päris head rehvid, mis ma 2019 aasta kasutasin ka endal sinises Small Block Mustangi all, kui me käisime Predatoris sõitmas. Külgseinaga kutsutakse Big Kuba. Et kui see on 34 tolli kõrge, siis teine on 35 tolli kõrge. Ta on natukene grammikene kitsam. Aga kui me sinise autol sõitsime, siis nagu toimivad super hästi, et nad tükivad niimoodi minema, et nagu tänu kõva külgseinale ta ei lähe laperdama, et sul on palju lihtsam nagu taga sõita, sa saad talle kõvasti rohkem peale nagu laadida. Et vahetame ära, paneme nad neljapäeva hommikul, nad lubasid, et 8.30 peame Bradentonis olema nende juures seal traileris ja nad panevad need uued rehvid alla, balansivad ära ja annavad meile need testimiseks, et paneme need alla, lähme proovime. Ma tahaks just töödata selle 60 jalaga, et praegu 1.19 ei ole paha ja ütleme nii, et Orlandos, kui me sõitsime, parim oli 1.15, aga siis ma muidugi andsin talle sinna rohkem nagu ta ka nagu tutakat nagu starti, et praegu oli pehmemaks toodud. Et ta tegelikult nagu võitis, aga näha oli ikkagi, et ta spinnib sealt nagu alt otsast, et ta ei ole päris nagu see. Kuid ärme unusta muidugi teist asja ära, et tegu on peaaegu 1600 kilo raske autoga. Kui sul on alati kõige lihtsam öelda 400 kilo, et 200 vaati on sul taga istme peal, sõidad suga kaasas ja sa pead sama kiiresti selle ära liigutama kui teise, siis tavalise auto nagu Pro-Moti või selle, siis nagu tuleb natuke rohkem inertsi vaja selle jaoks. Selle jaoks on vaja pidamist, et amp saaks kinni nagu paremini. Aga nüüd praegu siis auto tänavarežiimi, mudarehvid juba all või need snowtired on juba all? Snowtired, jah. Kui suures hoiatati jubedalt seda öeldi, et on ilgelt lärmakad, et jube halb sõita, aga saad aru, jumala vaikus. Ma ei tea, võib-olla tõesti, et kes sõidavad siin, võib-olla panevad alla ja sõidavad seal kuskil võib-olla 70 miili tunnis või väga suur hooga. Et siis üks sekund. Mingid piikplokid mörisevad siin. Et kui paned need alla, võib-olla tõesti lärmab, aga mina ei saanud midagi aru. Ma panin eile kõrvaklapid pähe, panin veel kõrvatropid teised veel sisse endale muusika YouTube'ist mängima ja väga chill oli. Lihtsalt pead jälgima silmanurgast käigukasti mootori tempi ja mootori pööret, et need nagu oleks õnnelikud. Aga ma panengi näitajad, nüüd panen arvuti sisse ära, vaatan üle ja Ivar teeb nipet-näpet, avastasime tegelikult, et siin meil mis on radikas ja ventilaator ja ventikas on ees sellel autole, et siin on tegelikult Volvo oma meil tehas oma üks. Ja tal on tegelikult 2 juhet ja üks on kiirem režiim, teine on aegsam režiim. Et tegelikult on, nüüd panime selle juhtme ringi, et ennem ei teadki seda, et sa ei pandud nüüd sellesse ringi, aga siin rootslased ütlesid samad, kes kasutavad neid, et siis ütlesid, et alati pane sinna punasesse, et siis see ventilaator tõmbab või vent käib kõvemini. Et on efektiivsem, on ju. Suurema pöördega, et ongi nagu autolgi, vaata on kiire ja madal nagu režiim, et siis nagu saab natukene nagu veel paremaks nagu asja. Teeme need ära, kütad sisse ära, lähme tangime talle bensiin, siis hakkame vaikselt liikuma, et mulle meeldib ka, et saaks võimalikult liikuma, et me saame ikkagi siuke paar tundi valges sõita ja siis sa näed nagu seda elu ka nagu melu, et sellega on nagu mõnusam, et pimedas on siukene suhteliselt tüütu uhamine. Täna on kell 1:30 ja põhimõtteliselt 2:30 vist isegi. Vist juba 3 või? Ja 3:30 juba vist kell kerib. Jaa, kell on 2 läbi tõesti, sul on õigus. Aga saaks 3-st liikuma mingi, siis meil on 7-8 ja valge või 7-st kuskil. Midagi taolist. Siuke 3-4 tundi saaks, oleks nagu mõnus, paneksin mingi paarsada kilomeetrit ära ja siis vaatame kuskile endale, kui pimedaks läheb, võib-olla teha mingi söök ja vaatame mingi koha, kus me jääme täna suhteid toetama, et siis teeks mingi paarsada kilti olnud ära, siis homme samamoodi mingi 200-300 või 200 homme. Tegelikult täna ongi teisipäev, põhimõtteliselt esimene ja teine päev on nüüd edukad, võib loeda, sõidud on tehtud ja nüüd on siis need tänavamiilid veel küpsutada. Jaa, et ongi rahulikult minna, et hoida nagu asi nagu jah. Ja homme on jutumärkides siis puhkepäev, et sõit või nagu rajasõitu ei ole, et ongi ainult mõeld üle sõiduks. Ja siis neljapäeval oleme Bradenton Motorsport Pargis siis. Minu lemmikkoht. No, absoluutselt. Kuigi ütleme niimoodi, et nüüd viimane kord, kui me käisime Orlandos testimas, siis ma ütleks, Orlando on ka üli äge. Väga hea, et
mõlemas kohas on nagu need rajavennad on tõsiselt nagu rajamehed on head ja teavad, mis teevad, et müts maha. Põhiline, et ilm nüüd kestab, väga hullu kuumad on juba, täna on siuke väga mõnus. Täna on väga mõnus ilm. Ja jah. No selge. Hakkame vaikselt liikuma. Hakkame liikuma, davai. Noh, poistel siin kütuse peatus. Aga tundub, et Ivaril on mingi elektrikala siin sees või? Tahtsid paremaks teha, aga tuli välja nagu alati või? Tegin emotsioonituuni. Aga see on minu emotsioon. Mul on ka teine variant selle, et paneb juhte midagi vahele, et oleks tugevam. Kui see 30 kaitse on vähe, kui 40 releed, paneme mingid rajave selle vahele, vaata, nagu tegime korra see käivituse ka. Oi plää. Midagi keeb. Poisid, midagi teil keeb siin. Tuli siit sellest tuulutusest välja või? Rõhk sees või? Ai, veepump ei käinud. See läks kuumaks. Hakkas käima või? Ma kuulasin kõik. Ma ise ei kuule, kõik undavad, vaata. Pane pidurit. Ma nägin tagant, kuidas tuli see korradi... Purskkaev tuli ülesse. Oleks Pegatsisse jõudnud ju. Palju ta on praegu? 233. 210. 110 kraadi praegu. No ma nägin, et pani nii üles. Oota, kui ära me kuuleme. Teisipäevase päeva esimene checkpoint, Pin Split, Thomas Willis. Nagu näha, siis palju reistreid on juba kohal, palju on veel tulemas. Andres ja Ivar jõudis ka kohale, nii et lähme vaatame asja üle ja liigume edasi. No, kuidas sõit läks? Julm. On või? 20 kraadi väljas temperatuuri, kui sul on bensiin paagis. Kuumaks? Jaa. Mul oli praegu nii, et kogu aeg 100 kraadi all käis. Mäest vahepeal alla oli, siis ma tõmbasin korra üles üks neutraali. Tuli siuke 94 peale, selle 97, 98, 97. Okei. Väga julma sõita. Piiri peale ühesõnaga, jah? Väga piiri peale, et ütleme, tegelikult on pimedastega või ütleme, öösel on, õhtul on palju parem sõita. Jahedam õhk on ju? Jaa, sest praegu on ikka täitsa halb nagu see. No soem on juba. Jaa, praegu oli 19.20 oli Ivar Känem vaataski, et nagu. Aga no päike tuleb nüüd järjest allapoole, et ma lasen tal nüüd natuke vähe maha jahtuda ja vaatame, paneme praegu paagi, meil on taga piisavalt etanooli, et paneme juurde, et saada etanooli segu veel kangemaks nagu. Okei. Sest etanooliga ta käib palju külmemini nagu. Mõistlik on, jah? Jaa, aga ei, saame hakkama praegu selles suhtes, aga mul tuleb Dragvik meelde, Dragvikil oli täpselt sama teema, kui see 40+ oli. See oli ka niimoodi, et seal pääst üles tõmbasid jääga üles, vaatasid 97, naksti neutraali ja siis versid alla, siis vaatasid vesi kukkus selle üles alla niimoodi kogu aeg neutraal, drive, Okei. Tuleb olla leidlik. Tuleb olla leidlik. Jaa, aga ei, nüüd me hakkame saama, aga enne veepumpe tuldi järgi, see oli paani, kui järsku vaatasin lihtsalt teppeli hopp ja ma nii kui tõmbasin kõrval ära, ei jõudnud välja lüüa, juba veesammas käis üles. Jep. Tegelikult ikkagi, kui veepump taha ei tule, siis on nagu... Väga kiiresti. See on nagu momentne, kohe pauhti käima ära. Nüüd pead iga korda haamriga paugu andma siis ja kindlasti vaatame, et käima läheb ja siis saab edasi panna. Süüda sisse jah, et vaadata üle, tuleb käima, et ma oleks mõtlen, et me Summit Racingus ei olnud siin, neil on Atlantas suur ladu, aga siin ei olnud olemas. Aga õnneks oli Texas olemas ja nad tegid selle one day shippingu mulle tegid, et õnneks on Bradentonis on olemas, et vaatame. Siis saab natuke lapata? No see on õnneks lihtne, suht poldid eest lahti ja uus tihend ja uuesti ette ära, et
et panna ära, see on nagu lihtne vahetus, aga nagu ma sain aru, siis tegelikult on päris paljud ongi vahetavad mehaaniliste pumpade peale kõik. Sest ütlevad, et tegelikult need reispumbad, et kui sa nii pikalt vaata tunde sõidad, siis nad lihtsalt nagu ei pea vastu. Et lihtsam on paned selle rihmaga, vanakool, lollikindel. Lollikindel, seal ei ole mitte ühtegi liikuvat osa põhimõtteliselt ongi. Tihend taga, laagrid, võll, propeller käib ringid tonn. Jep. Aga elektrimootoriga värgid, mingid teemad, Need võib-olla sobib nagu järeljahutamises, kui sul on vaja koha peal, aga mitte nii, et 24/7 käib see. Täpselt, see ei ole nagu hea. Okay. Aga jahutame ta maha ja me oleme esimeses kontrollpunktis täna. Jep. Pilt on ära tehtud, saame hinge tõmmata ja vaatame täna, proovime jõudu, kui päike tuleb madalama, äkki me jõuame täna teise kontrollpunkti ka ära. Siis on pool teed vähemalt käidud. Üle poole põhimõtteliselt. Üle poole jah, et oleks täna ära sõidetud ja praegu muidu on okei sõita, pole nagu häda midagi, et tagaots veel ei ole kange. Eile see 4 tundi istud, siis ta ikka tõmbab ka kannikad kangeks ära, aga ei ole hullu, ma lasen tal korralikult maha jahtuda ja siis lähme Need aiatoolide padjad, mis me leidsime Walmartis, on päris head vist. Ilma nendeta ei kujutaks elu ette praegu. Ilma nendeta nagu müts maha, kes kuradi lollakas sõidaks, palun vabandust, nagu see on enese tapmine täielik. See on päris karm nagu. Aga ma võtan suunatule välja, vaatame korra, mis tembid teevad ja... Davai. Kütusepeatus number 3, 25 minti minna järgmisele kontrollpunktini. Väga huvitav kaup. Näita mulle, mis sa leidsid. Teriyaki. See on nii potil ka või? Teriyaki. Selgus, et kas seda tuleb süüa või huule alla panna. Või ninna tõmmata. Ei, õnneks mitte. Boks oleks küll päris hea, seal vagunis. Lõpus on sõita seal taga. Kõik vajalikku saab siit kätte tanklast. Teeme siin väikse õhtusöögi ja näed, et kui küsid paarist juua, siis saad siukse tervele perele kohe. Siuke tavaline värk on ju. Hirved on juba seina löödud siin ja teeme väikse õhtusöögi ära siis peatuspunktis. Meie Playboy ootab ka seal ilusti. Koge. Siin kiideti juba meie aktsenti, nii et siuksed poisse pole veel siin kolkas nähtud. On rootslased käinud, on kanadalased käinud. Jah, on igasugused rahvaid nähtud, aga Eestalaisi ei ole. mitte veel Eesti poisse.